dẹ, ẹyin mẹ na vbe rrie. Vbe a na miẹn ọghomwẹ gu ghaẹn nọ. Mẹ ma rẹn o, a gha rhie okhuo eva tama ẹko eva. All I want is peace, mẹ ma gualọ ẹzọ vbe owa mwẹ. Ma gualọ ẹzọ vbe owa mwẹ. Now, children, te uwẹ ye gu uwa wẹ, erha mwẹ te kpa rria uwa, I ma he sẹ vbe uwa, imẹ bu uwa mwẹ na sila ọ. Yes, I na bu uwa, I na sila ọ. Vbe ya kha ọyọ wẹ, vbe uwa ye na, ọ wa vbe sẹ nẹ, ne ọ deghẹ bu uwa wo. Wait, wait! I'm talking to my person phone. Hold on, wait. Mẹ wẹ wa pie phone. Wẹ nu pie ẹsẹ, a miẹn da wẹ vbọ. Iwẹ fẹfẹ iran te pie phone, igho ladian, ọ wẹ nana. Eso ya miẹn okhuo, eso ya miẹn ọdọ, eso ya miẹn, ọ wẹ nana. Ẹ ko biọn ẹ, ọ ẹ ko wo. Aba pie, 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 u bubu a. Iba hana na wo. Bubu a. Ọ, ẹ, wẹ sẹ a e. Die for side. Wa ẹ gha, wa ẹ gha, wa gha, wa ye. Ọ kọ wa de wa wo. Wa ẹ de wa wo de, wa ẹ a miẹn wa ma ẹvbo na. Nọ wẹ wu na. Ọ mu ọda wẹ nọ wẹ. Nọ ye wẹ be, ọ mu ọda wẹ be nọ wẹ ni. Ọ wẹ, iwinna ni ọ wẹ sa yọ, a miẹn wa ru freedom. Ma sa de ru nẹ, a bu wa. Ọ ghe mẹ wẹ wa ya, ọ ke mẹ wẹ mọ eru wa. Wẹ, ya si go nu wa, wa bu wa, wa wo na. You people fail. Oga, see school. Your brother will be. Wẹ, wẹ school mẹ. Uzua. Adun, gunmẹ. Adun mẹ. Era, era. Adun wọn. They will pound you. A wa dun wọn sẹ. Adun, a yan adun wọn. Adun mẹ. Ẹ mọ bi ọ. A yan adun wọn, adun. Mẹ wẹ wẹ adun wọn. A yan adun wọn. Sẹ kọkọ. Adun, adun wọn, ra ba ẹ. Ọ, yo, yo, wẹ nọ a. Adun, adun efo ba, ba wọn ra. Ah, gbijọ ọkọ gbobi ẹnu. Owẹ nọ ni, ẹ tie ẹbọ nẹ. Wa hia rhie họn ya. Wa miẹn vbe agbọn rẹ, erha uwu ọgbọ, ọ, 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 ọ. A ma jẹ bọ, je mẹ. Ja. Bros. Ya, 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 ya. Bros. Ọlọ na. Kadọmọ. Iguan, ọ, ọ, wẹ bros. A, ẹ dọ ti wẹ yi ya. Wẹ vbe mu ju wọn. Wa ka, ẹ, a, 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 what do you say? Ya, ya suẹn fe mẹ ne ya lọ mẹ. Epa wọn mẹ rọ tọ mu egbe. Ye kue bi gue wa bia mu wẹ. Vbene uwa kpa sẹ ne u rhie ọkpan, u rhie gu. Ekhue gue mu. Kule, isẹ. Epa ya mare. Isẹ mẹ. A gọ tọ guan. President. A mare, a rhie okhuo, a rhie okhuo. Okay. A rhie okhuo mu biẹ. Ẹ te gbe, te gbe. Ẹ na sunu vbe mẹ. Ẹ te kpa fia kpu mẹ. Ẹ te kpu kpa u. Ẹ o wa ọre, ọ ma ye owa ma vbe he. Ide ni nọ. A wo vbe iyọre. La wo wo, ẹ. Ah. Tọ mẹ nu wa. La. Dọmọ mwẹ ne uwẹ na sa nuẹn na, ogi nọ a biẹ ọre. A sa wa na sa wa na. Ebe Ghana mẹ. Ọ gha kpo. Ah! Ah! Gbogbo ete ba yan. Isi, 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 ame. Ẹ rọ. Ẹ rọ ovbi ọre. Ah, ọ ti owa ọre. Isi, ame. Che gbe mu wọn mẹ. Ah, ọ, ni, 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 gba, gba, gba. Owa ọre. Ọ ma je owa ma vbe. Isi, ame. Eri ya wa dun na. Epa rẹ ọkpa yin wan rrie owa. Eri ọmọ, eri ọwa a duẹ khian. Suẹn mẹ suẹn. Okhuo ma rrie, ọmọ ma biẹ, okhian mẹ khian. Eri ọwa a duẹ khian. Wẹ ma sẹ ne ọ lera emu gie vbe owa. Eri ne ọ gha miẹn, wa do ọkpọn mẹ, do suẹn mẹ, egbe, egbe ọkhọ mẹ, a rrie okhuo. Ẹ mu uwa rhọkpa ye, ẹ mu uwa. Ghẹ agbọn na, ẹ, ọ gbe mẹ, ẹ dọn kiri yẹ o. Ẹ gha rre owa. Ẹ mu uwa. A rrie okhuo, wuu, a rrie okhuo. What's that one? Wa wọn yi. Ọtí mẹ. Ẹ bẹ. Ka wa do agbọn ivẹ na, ivẹ ẹre owa. Adun. Ẹ dun wẹ. A gha dun wọn. Du wẹ ni wẹ mẹ sẹ ro gie ọtẹn mwẹ Agbooye. Mẹ sẹ. So, mẹ sẹ ro mu gie. Wa mu ẹro gie. Uwẹ ma. Erha nọ, wẹ ma rẹn. Vbene imẹ ye, emwi keke o. Ẹhẹn. Okpia ne ọ sẹ ekpe nẹ, ọ na rre okhuo eva, ọ vbe a rre okhuo eva. Ọ sẹtin ya yin owa. Ma nọ yan, ukpo na, I do ẹre mu kuẹ. Ọna te ebo te Onadis. Nene. Ẹgẹ oro ẹgẹ o. Iye, ina ya. Ẹsẹ ti kpọnmọ ẹ. Iye. Yàrá yẹn. Wa khian vbe sẹ. Ugbẹn ne u ya sẹ. Ina mi. U khama mwẹ. Ya vbe rhie. Jesiba. Ye. Che u rre ma, erha mwẹ do kpọngbọn mu na wẹ wẹ bẹ ẹvbo otọ. I wa bẹghe ẹre. Wa khian vbe ju ẹjẹ kuma fẹ. Iye, ọ wẹ wẹ. Wa wu. Wa wu. Wa wu. Vbe ya yi, rẹ nu yọ tọ vbe kene, ikian na tula, tila nu na yi. Vbọ khin? Vbọ sẹ nu na rhan nu ye otọ? Uwẹ baba mẹ a? Vbe baba wẹ ba? Ayi baba rọ si. Uwẹ baba mẹ a? Imẹ wa. Am I forbidden? Egbe wa wọ mẹ. Ukpọn ẹ dẹ mu ọwẹ wẹ. Ẹhẹn. After all, they don't come with them, ukpọn na dẹ mu. Dẹmẹ o. Dandan nọ khin. Emẹ na dẹ hia dẹ ukpọn mu ọwẹ wẹ nia. Mẹ rre evba ni vbe uwẹ mu ọghẹ nẹ. Ẹdẹ ne uwẹ dẹ ne imẹ, u na lẹ ẹre, u na vbe ya mu ọghẹ nẹ. Wẹ vbe ya lẹ ẹre, u vbe mu ọghẹ mẹ. Ya, ma gba mi le ya, ma gba mi le ya. Ya khian lẹ ya dẹ mu. Wẹ khama wẹ wa khian vbe ya lẹ yọ. Ọ wa ti lẹ yọ. Ẹdẹ ne uwẹ mu ni ẹ, wa wa gba mi le a. Ẹ ma kẹ mẹ. Wẹ na mu kọ mẹ. Mu kọ mẹ. Wẹ lẹ ya yọ. Iye, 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 iye. Nose. Nose. Tell me. Ihwe. Ihwe. Ihwe fo. Ihwe. Nose. Nose. Ẹyin mẹ na vbe rrie, vbe na miẹn ọghe mwẹ gu ghan nọ. Mẹ ma rẹn o, a gha rrie okhuẹ. Sorry. Ha. I na wa khu emwi na. Ẹ o, dede ne a fi ne ọ vba wẹ, wẹ na wa vba wọ vbia o. A wa wa. De a wa rhie igba yọ, ẹmwẹ na fo emwa na. A ghi biẹlẹ iku ikhuo eva wẹ na, a wa si nẹ wa rrie ikẹgbẹ. Ẹgbẹ will settle this issue. Ẹdẹ wẹ a gbodia agbegbe, a ma gbodia agbegbe. Ikẹgbẹ ne a si ne a rrie ni. A na do miẹn wẹ a fian ẹre, a gha zẹ iro. Ẹ mẹ ye vbe nọ. Ipa kẹkẹ na fian ẹre. A si ya ẹre baba, ẹre baba ọtẹn mwẹ. Ẹ ka ye vberriọ. Emwi ne ọ ya mwẹ ta na wẹ, wẹ a ma ye emwi wa mu ovbi ye ọmwa, ovbi erha ọmwa mu ọmwa. Vbene iran eva na ye, ọ na gele sẹlẹ iran din ikẹgbẹ, a i gbe iran ẹkpẹti vbe odegbe. Egbinna ne iran gbinna ni ba ẹvbo uwa na. Ẹkpẹti vbe odegbe ya khian jọ, iran vbe sa vbe ya, ẹ i mọ viọ iran ye owa. Sivbe a te mwẹ, ẹ i mwẹ, ẹ i bẹn a te, evba fila ni. Agbọn tama wẹ unu ẹre ra agbọn, ẹ ma ba wọn. Igho ọkpa ya biẹ mwẹ, iran kpalọ ẹre. Irẹn ghẹ a Philippines, iran kpalọ ẹre. Ẹdẹ die, a biẹ ban nian. Ọmọ na rre obọ na, ọmọ na rre obọ na. Ena wo ban na, ọmọ ya wo. Kakabọ, kakabọ. Ya fẹ ọse na wo. Di wo obọ na, mẹ ta na wa fi obọ na, na wa gbe obọ na. Ọmọ rọ. Ẹghẹ ni, a wa mẹ misi ka vberriọ. Uwẹ na. A si ẹre na wẹ ne u rhie okhuo. Uwẹ ọ fi ẹre na. Uwẹ ọ fi ẹre. Ma understand. Vbene a ru imẹ viva wa bẹghe na, mẹ ye ya rrie okhuo. A wa wa. I can't try it. I danmwẹ. Di mẹ wa gua ye otọ rere a wa rhie mwẹ guọghọ, I ma guọghọ nẹ. Vbene uwẹ ye vbe egbe sẹ. Ao, I rhie okhuo na ma wa rhie avbe. Ke wẹ ya fi 10 years coming, I rhie okhuo. I dey okay. Ugo beba ugo bene ge. De, egbe ma na rrie. A dia rre ko ghẹghẹ ẹvbo na na. Do nọ gbe uwẹ na. Okhuo ni rre owa ni, ọ vbe biẹ ke okhuo mwẹ nọ. Okhuo nọ gbe okhuo nọ. Okhuo gbe uwẹ vbe na, ọ na ba ruẹn wẹ na. Then, wẹ na ya bu imẹ ọdẹ, ne imẹ ya rrie okhuo. Epa, from now till 10 years, wa gbe ti okhuo kẹkẹ, rrie okhuo. Iye na na ye vbe na ma, wẹ si taba nọ yẹ na. Taba. Iṣẹ iruẹ ọfiẹfiẹ na. Iwe we. Where's the noses? Yes, taba. Iwe ni wo. Wa gbe wọn. Wẹ ghe ọ ye rriọ, wẹ na wẹ imẹ ya dan wọn. Ena wa sa, imẹ wa sa eva bẹghe na. Vbene okhuo wa ye uwẹ khian na, de mẹ ya rrie okhuo ye owa, a wa wua. I ma rre. Brother, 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 brother. How far you? How far? Ima where? I wan learn this work, you know, mama. Ima wẹ. E gha yi dobọ ye vbe ikun wa ma wa rẹn. Ikun kpagbe iyo khian wọ ẹre. Ẹ wọ rhie lọghọ. Inform wa wa na. Mẹ nana miẹn wa ya fẹ rre owa na, ke gbe akoko rọ wa ya viẹ bọsa tele, viẹ pẹnti lẹ ye. Wẹ wa ti wa certify wẹ mẹ wa ne ye wẹ ya si. Before you know it, you are there. Wọn. Ẹrọ khian gbe ye obọ. Egbe ma na wa vberriọ, you know. Ọ sẹ wa na ya viẹ bọsa te wa rẹ. Wẹ mẹ, wẹ lo, wẹ lo gbe uwẹ. Igho uwẹ mẹ rriọ. Bọsa te ẹka na, I nọ wẹ na nia. I challenge wẹ fo, ọ fo wẹ. Di iyobọ kpa nu wẹ te vbe ne uwẹ ye vbe ẹgbẹ na. Wa tama mẹ wẹ iyobọ kpa nu je nu uwẹ nẹ vbe ẹgbẹ na. Days was, u mẹ use ọkpa nu. E baba ka ta ghe, ọ ta wẹ, ọ vbe ja sẹn nuẹn nẹ. Nene ẹbọ, ọ wuna vbe gbo na. Ọ vbe ka na, ivbi Yoruba, ivbi Ijọ ni gbe vbe ẹzẹ, bu chat. Ba zuọ wa. Ya, ya, ya. U collect. Gẹ, u wẹ hia pay ni, hia pay ni, wẹ hia pay ni maga. A wa gba nu wẹ ma. Owa na. Ọmọ ẹghẹ ne ọ sẹ, erhunmwu ne u je ni, baba wu nẹ, wa suẹn pay ye nu. Ma baba ta ẹre, wẹ hia kpa owa na. Wẹ hia pay maga. A lọ, lọ, lọ ria. Go punch your, punch your man. Idiot. Isiuwa. Mọni ne u ya viẹ lẹre ni. Mọ ne u ya viẹ lẹre ni. Iya. U ya ru ọmọ mẹ rọ baba na. Ukpọn ne u hiọ yi ne u ya viẹ lẹre. U ghi ma bẹghe. Larisi wa. A o vbe eva na ne u bẹghe na. Gọe, ne u bẹghe na. Ọ yan ye otọ, I ma rhie ughẹdẹ yọ. Ẹ ti bẹghe emwi ya fẹ ne ọ sunu owa na. Gọe. I wa fẹko ru awẹ, vbene, tu bẹghe, bẹghe. Ola wẹ ta. Ya wa ta, ya ta mẹ, I ta mẹ ba. I ta mẹ, wẹ ya fẹ na wa. Wẹ, u ni ghe vbe ta, wẹ vbene iran vbe ya wẹ. Ye emi, emwi kemwi ne u rhie gualọ, emwi ne u ni rhie unu ya wẹ nu. Vbene ọ ghi ye na, ke de lo na kpa, emwi ni rhirhi gie vbe tu wa, wa. Ya jo everything. Ya, wẹ ne u wọ nọ na, u wẹ. Iwẹ. A levba si miẹn okhuo ni, ne baba vbe iye rhirhi afian ne uwa rhie mẹ ne a rriọ. Ja, wo ghi yan, mẹ ghi rhie miẹn okhuo, mẹ ghi wẹ rhie miẹn okhuo nian. Sọlọ mẹ yeke. Fẹko! Una vbe khuẹn, una vbe khuẹn fa nọ vbe do la mwẹ egbe na, vbe ọ ba yọ la mwẹ rre na. I ka yoyo wa dẹ. Ọmọ sẹ ne ọ ma sẹ ne ọ gu mwẹ guan, do a gu mwẹ guan vbene ọ rhirhi miẹn. Ena khuẹn mwẹ na. Vbe vbe wọ na ẹ na. Wẹ ẹdẹ ọghọ kpẹ, ẹdẹ ọghọ kpo. A rhe mẹ wẹ ẹghẹ ẹ wo yan kpo uza na. Ẹghẹ ọ yan kpo. Sokpan, ọ vbe rhie ọghẹnẹ. Ọ te ye mwẹ wẹ, ọ te kẹkẹ rre nian. A ghi la owa, ne a ru agbọn na, rẹn ghẹ wẹ ọ yan kpo. Ọ rre ban mẹ ya wẹ, a gba wẹ wa, gba wẹ wa ye mwẹ. Ọ yan kpo uza na, ẹ i rriọ, ya A rhie ẹghẹ nu, a rhie ẹghẹ nu. Ya wẹ kẹrẹ, egbe wa kpa, ọ ti, jump up, jump up. Get up, ẹnẹ mẹ wọ, get up rrie na. Ẹnẹ wẹ, I na yere wẹ, I ya du rre evba, do kha mwẹ rre evba, koko. A te mẹ wẹ rre ghẹ, rhunmwuda, na ghe la wa wọ wa fa na. A rhie fia ko, a do ya ru ukpo. A rhie ẹghẹ nuẹn, a rhie ẹghẹ nuẹn. Ẹ o. Ya i ba zẹ vba vbe, I ma lẹ wa te rre rhunmwuda ni. Vbe i di ọmọ ọba. Ẹ i ọmọ ọba. Egbe wẹ mu te rre, ọ wa shaki yẹn. Yo wa shaki, yo wa ki obo. Emwi avan ma gbe na, u ye vbe ọgha vbe uwa. Ewu! Da gbe na la wa vbe agbare na. Wa la wa, wa la wa. La wa, ẹ ma gba ya wẹ. Wa rrie. Wa rrie, u nọ. Wo ni fa bi. Kia unu wẹ ya wẹ. Mẹ ye ki. Dẹki nọ ni ki. Dẹki nu gie mwẹ. Dẹki nu gie mwẹ, de kue mu. U na ghi uhunmwu da ye ẹvbo, mẹ wẹ te uhunmwu da. Ibiẹnu ẹnẹ, eba ghi uhunmwu da, rhunmwuda i rre owa. Mẹ rhie ẹfa. U ma rhie o. You are cause it. Ẹ o, you will not cause it. You will not cause it. Mu ọyan uza na, khian ọna ya wẹ. Ibe gha ṣe wẹ. Wọ yan, kẹ wọ yan te, wọ yan, wọ yan uza na. Wọ yan. Jene gbe ghi tun wẹ yi na. Ẹgbẹ tọn wu. Ẹgbẹ tọn wu. Ẹ tọ gu ọgu wẹ nẹ dẹgbe na sọ. Ẹ gẹ guọguẹ mọ yan. Kere nọ wa. Uza na mọ yan, gẹ guọguẹ nọ rhirhi ya. Ọni rhie ma wẹ. Ma wẹ a ru owa, u do a rrie ọkọ. Ha? Ni baba na wẹ gbe wa gbọn. Wẹ yan zẹ na. Du wẹ vbe yan yan, I vbe diguẹ yi yan wẹ. Egbe de muẹn. Wọ gie mwẹ kia. Wọ gie mwẹ kia. Kia mu gia wẹ. La wa, la wa, la wa. La wa. Ọma te yọ nọ khian unu gia wẹ. Wẹ wẹ ghe, u vbe wọ ghe mẹ ba e. Ọ nọ kata tu, kia mu. Ya, nẹ mẹ. Khian unu ya. Wa ni. Wa bọ ha mẹ fi wẹ. Wa ni. Wa wẹ, ẹ wọ fi ma. Wa wa fi owo na. Wa gbe wa. Ba, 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 mẹ na sọ de ba. Khian unu gia wẹ. Ọ na sọ ma su wẹ. Ugbẹ. Gboja te mata, ọ na sọ ma su wẹ. Ọba esu wẹ. No 35. Ẹ o, ọ ma su wẹ. Wẹ yọ ghẹ ya ru. Nu a wẹ na. Ìyá wa gbẹ wọn. Ẹ ma si mi. Ọ wẹ na. Ẹ wẹ mi na. Yala wa. Lare. Lare, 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 lare. Bọ́yìndé. Lare, nu kẹ wa. Bọ́yìndé yìí ni ko. Bọ́yìndé adé. Lare, lare, Ate wa bu su da ma mu, ana wa mu. Akare mu na ni be do wa te mẹ. Ìjọba yẹ ma mẹ gbe. Na wẹ ma ya ti lọ gbe, na wẹ ye mẹ ti yo. Ẹ fọ si wa. Is it force? Yes. Eh, force. Now. Kian. Also, what for is like? What? Don't worry about it. Wẹ nọ vbe iyuẹ la wa, ni ma ya wẹ. Ọghe yẹn sẹtin. Ọghe yẹn sẹtin. Ba, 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 ẹ ko fu wẹ. Ẹ ko fu wẹ. Ẹ ko fu wẹ. Ah, wọ́n kí náà. Last year, last one, last one. Ọnẹ bia. Ọgwẹ wo. Nekwe na mu ẹ. A te ne ehun ọtulẹ mu de. A te rhie ọtulẹ mu de. Wẹ dẹ vbe ọkpa nu rhie ru vbe. Eri wa ru, eri wa ru, eri wa ru. Come. Wala, wala, ọna kpa imọ ẹ. Ọ ye wẹ fẹfẹ vbe ẹvbo nọ surface. Ye gue a mu ẹ, wẹ ma lia ma ẹ wẹ, wẹ wẹ la wa. La wa ne kue mu. Ye gue a mu ẹ. A ku ẹ, ọ zọ la wẹ agba na, ẹ gbe na kan na. Ọ wa sẹ egbe mwẹ, ọ wa bararara, ọ wa bolo, ọ bolo, ọ bolo, ọ bolo. Evba rhie mẹ do gbalọ mwa. Iye emwi ne u do ru a? Ẹhẹ, imẹ do ru. Ye kue a mu ẹ. Iwẹ ne de mu. A khian ma ẹ. Irika, irika. Wẹ ne u khian ma ẹ. Irika, irika. Iwẹ, iwẹ. Ne kue mu. Ah! Adunmọ, Mọsẹde. Wa la wo, wa rhie mwẹ lẹre, wa rhie mwẹ lẹre. E police kọ hia. Emwi ne I tie uwa ba, la wo. I ma ho ne I rhie uwa miẹn ovbi uhunmwu dan na. Ivbi erha ka. Osato. Emwi ya rhie owẹ yi, ma ọ ne uwa rhie owẹ yọ. Katekate, ne ọ i wa sẹ ne ọ rrọọ evbare. Iran fi evbare ne uwa wa ghẹ re. Iye wẹ ghẹ dẹdẹ gbe okhuo, rhunmwuda mẹ emwi ne imẹ vbe a ya ru. Ọ vbe emwi ne ọ ma ma ni ghi so isi uwa ni ne ọ ye vbe ọgban ye. Wẹ si ru. Iye wẹ ọkpa mẹ fiafia ma rẹn. Wẹ fiafia ma buan. U ta fo nẹ. Ekẹn wẹ ma wẹ ya bi. Erika e. Ọni ro, u ya fi unu rọ vbe owa na. Kẹkẹ wẹ ma wẹ ma lọ ma ya lo unu rọ ghi yan. Na gbẹra. Ọ ya nọ rọ na fifiẹn. I no fit o. Wẹ a re. Wa rhie ẹki. Wa rhie ẹki. Wa rhie ẹki wo. Wa rhie ẹki. I lo vbe emwa na. Wọn mẹ a gbe emwa na. A du miẹn evbare. Ọ ma dia sẹ mẹ dẹ. Iye sẹ e. Wa gbọn, wa gba fi wa mi. De nu awu. Emwa ni ye. Emwa ni ye wẹ si iran ezi ọbọ. Emwa ni ma vbe ye wa rhie dede gu mwẹ ghẹ o. Ọ chikan chikan wa. Iye vbe mu ẹre ya. Wẹ ya fọn gba yọ ghẹ, ọ fọn nẹ. Ẹtuọ, ẹtuọ. Ẹgbẹn ẹgbẹn ni a vbe rriọ nẹ. E block nọ, e na dẹ. Block. Wa sẹ ne pure water ni? Adu factory. Wa du. Iyan na, ikpẹn nọ abi gbe wa? Ikpẹn. Ikpẹn nọ fua? Umẹrọ. Ije vbe na tọ. Adu, do ya dẹ Maggi gun. Akhuẹ ya dẹre. Ẹ Maggi mẹ ya lu wọn, mẹ akhuẹ ya dẹ gun. Ẹ de ba. Gbéra wa. Gbéra wa, do dẹ Maggi gun. Unu ya rẹ, unu ya rẹ, unu ya rẹ, unu ya rẹ. Sado, wa piọn, wa press, wa press. Efo ma gba yan. Efo zẹ pepe pepe pepe, efo ma gba, efo ma rre oguẹ. Otu ni wan ye a ye. Ọ ya de laptop, laptop. Osato, wa vbe laptop wẹ fiẹn. Ọna ghẹrẹ, ọna ghẹrẹ nian. I condemn ayọn na dọe. Ha? Condemn ayọn na dọe. Condemn ayọn na wẹ na de laptop na yan. Ni wẹ de wẹ na. Nothing, zero. Sato. Ekhue mu wẹ. Ihua, ihua. Ihua nọ fu ẹkan. Igho ne ya miẹn, igho ne ya miẹn. Ọrẹ nọ. U na ya de ogie ogun laptop nọ. Igho ma gba nọ yan. Ma vbe ya gbọn na, Osato. Wẹ, ufe, ufe. Ufe, u do wu na. Ọ wẹ mi da. Mẹ mi da. Ẹ wẹ mi da. Ihua ya fẹ, I ya rhie bọsa te iran rhie ne ovbi iran. Ọ wẹ I ya gba nọ ye ẹkpẹti. Vbe I rhie bọsa te, I rhie kẹkan ne uwa rhie mẹ. Imẹ na te miẹn bọsa te uwẹ mẹ hiọn mwẹ gho nẹ. Sato, you don wise o. Aya ye bọsa te. Wa ya wi. Ordinary one bọsa. Ẹ te ya rhie azin o. Ba ti mẹ yọ. Yes, ordinary one bọsa te ye million naira vbe owa na. Usa, ma miẹn obọ wẹ. What of your mother o? Iyu ẹ wo. Ọ ikpia avbe ọsẹ mwẹ ya lo. Ẹ mẹ na vbe gualọ wẹ kẹdẹ ra de. A miẹn owẹ mẹ kunu ya gbalọ ẹre ẹle, ẹle yi. Iyu down. Nigga mo do mine na, important iyu ẹ, ọ fian so imẹ. Iyu ẹ national, iyu ẹ important ya vbiẹ. U ya go iyu do de ya zigho. Ọ imẹ yọ ya vbiẹ. Imẹ, ọ imẹ, ọkọ mwẹ ya họ mwẹ ni. Ọ iyu ẹ ma so ya ya zigho. Kọ iyu ẹ fian, sa, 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 sa. Ọ yọ ẹ vbiẹ. Yes. So you don wise, you know. Ọ wẹ. Abi wẹ khian lo. Good boy. Sato. Give it to it. Sato, mẹ ye mi important to wẹ, important to wẹ, mẹ ya ya zigho la. Vbọ sunu? Eo. Mẹ a push your head. Sato. Pa. Pa. You want time? Mali asọn dey wear bọsa to. Now, you Mali asọn dey wear bọsa to. Important, important pa. Iri lai, wa gba, wa ghe ka gba ni. Now lose it. Epa sunu. I said lose it. Epa ye ya fi obọ. Sato. Epa fi obọ. Sato, lose your bọsa now. He lose it. Epa ye. Epa ya sina na e mortuary nọ. Aswe yo wa e. Aswe yo wa e bo wa na. Aswe yo wa e, baba. I need your bọsa. Epa, leave this yo. Na ọ ghi sẹ. Nda wẹ imẹ bu wẹ a dee. I came to meet you. Ẹmwẹ ya wẹ bu wẹ a dee wa na. Ọna khin, ọ sẹ nẹ, du wẹ, wẹ aro ma, du wẹ ye gbe ọmọ. Iwe ka mọ wẹ, uwẹ ọmọ ye ye. Nda wẹ, ku gba kẹrẹ ya ka mọ wẹ, ọtẹn mwẹ, yo wo, yo wo, wo ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, ne igbo ya de wẹ ka mọ wẹ, ẹghẹ sẹ nẹ, ya ma rre, ne wa rrie okhuo. Nda wẹ ọmọ ye ye. Ẹwẹ do khama wẹ. Marry. Brother, you look at it. I get wife for house. Brother, ma ẹsẹ. Wẹ i rhie ẹre kere mẹ, ne I ya think ẹre. Why you be vacuum? You be vacuum. Do one, take am, shut up your mouth. Wa ghe gbuẹ yi, wẹ ghe gbuẹ, wẹ gbuẹ mọmọ a. Wẹ ghe gbuẹ mọmọ a. Ọ ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, na keta. Agbo okpia ọmọ bọ mu wẹ ya igi ọhẹn wo ma rre okhuo. Agbo ghi di nu, agbo di iye ni go. Asọ ni wa rre okhuo, wẹ a wẹ rre okhuo nẹ, iwe ye khama wẹ, ene wa ya mẹ wa rre nọ wẹ, ẹghẹ khian kpẹgbe. Okhuo, imẹ rre, imẹ khian gba mu yọ mu gu a ye owa. Baba na, u ya mu egbe wọ, ne ọ ya rre evba nọ, wa rre igho nọ, ne ọ ya fi dẹ, ne ọ ya rre evba nẹ, ne ọ khian wa nuẹn. Brother, u ya mu egbe spẹ. Ne a fi yo arẹ rẹ, a mẹ khian biẹ ọmọ nu, biẹ ọmọ nu, ẹ wa rre, ẹ wa rre evba ba. Owẹ de khama wẹ o. Brother, 45 years, yeah. Àwa wà, five kini? 5 years. Brother, u ma ghe okhuo ghi hẹ rẹ, ghẹ ma na mu. Okhuo yẹrẹ, okhuo yẹrẹ nọ, a miẹn wẹ ikpẹ ya fẹ, fẹ rẹ, a miẹn nọ a biẹ. Wẹ ya kha wẹ okhuo yẹrẹ nọ. Iyẹrẹ ni ẹ i kpia vbe mu, put am for head. Ọ i kua gbe okoko mu emu, ke wa kpọ mu izabọ. Ni wa rre evba ẹ, gun nuẹn. U ya koko sperm, u ya tie okhuo ni, mẹ kẹ ya biẹ ọmọ mwẹ. U te kpa ya mẹ wẹ, ọmọ ekia wẹ, a mẹ ya ko. Be ready, go check. For the woman. Igbe wa guọ mwẹ, igbe wa, brother, yẹ ti mu, yẹ rẹ ne uwa do mu mẹ na, yẹ ti mu ẹ. Ẹ koko egbe, ẹ koko ẹre ba ẹ. Ne u ye mwẹ, da kere nẹ kere. Koyọ. Ẹ pardon. Ẹ, ọ ma ti, ọ ghe wa rhie ma wẹ, ovbi Ẹdo vbe wa khin. Epa, ẹmwata ni khin, ovbi Ẹdo khin. Sokpan erha mwẹ ovbi okhuo, iye mwẹ na gha ovbi Ẹdo. Ẹdo ya fẹ ye khin. Ọkpọ ma ye khin. Da, ivbi Ẹdo na miẹn, ivbi Ẹdo wa de, a miẹn wa nọ sẹ ya. Okhuo ni a diguẹ, a diguẹ to. Ọ ya mwẹ wa wẹ sẹ. Ku wẹ yẹ ma kua nọ sẹ, na ya tuẹ. Kọtọ yẹ. Eyi mẹ wẹ wa khin sẹ. Ẹmwata ni. A wẹ te ma rhie okhuo, ẹ wa love wẹ. Kọ ghi mwẹ, ọmọ. Ya te gu ẹguan kherhe, ma do ọsọnọ wẹ o. Abẹrẹ. Ẹ o, ne ọ ma rriọ. Ya vbe tagba ma de uvie vberriọ, ọ vbe khama wẹ, ta vbe ta ma, ma like ẹ. Ọghẹnẹ mi a rrie owa. Oyọ die mwẹ. La wẹ ke la. Ke mẹ rhie okhuo nẹ o. Okhuo nẹ, mẹ vberriọ. Mẹ sẹf na, wẹ. Ẹ de tu wẹ mẹ ma de na, ẹ ti mi a vbe kha wẹ na gha le na wẹ. Okay, kha. Una ọ, ọtẹn mwẹ. Ke mwẹ ọtẹn ọkpa do kpia vberriọ, ọ ma rẹn rhie okhuo. Yo ne uwa gba rrọọ zẹ vbe ọse, ke ọ sẹ kpa ye evba lẹ akpẹdẹ wa mwẹ, imẹ de ọmọ vberriọ. La. Epa, tete ma, sokpan nẹ, I wa lele ẹkhun. Ọyẹn mwẹ wo ma, ma na ma vbe aro ye kere. Ya fẹ wẹ ni gba vberriọ, a i ma ya di wẹ. Ọ ba lele wẹ nẹ. A gua vbe a fi emwi ne ọ balọ. Kakabọ, wẹ a ye nian, ọ ye mwẹ. Tọmọ. Yo. Ma fian mẹ rọ. Emwi, ọ ta. Ta. Egbe ni wa gualọ. Ọ ta. Egbe ni gualọ. Ara nọ. Ye, wẹ jọ sunu, ọ wẹ rẹ sin. Dọmọ sa, wẹ sin. Ọ nọ wẹ ghẹ oku emwi tama wẹ na. Ya, ya, ya. Owa mwẹ rre na. Ọ wa lẹ ukpo na, wa sẹ otọ ra. Ukpo Osagie. Ẹhẹn. Osagie Street. Na wẹ dia? Ẹ na je. Ma kpe wẹ da sẹ wẹ da kẹ. Ọ ma kpe gẹdẹgẹ wa ni wa. Ẹ wa ta. A de bo de ta sa yọ. Ẹ ma. Good girls. Jọmọ. Yo, ye, ọmọ, ya ma, go. Ọmọ, ya ma re o. Kẹmẹ yo ni o. Ẹ pa. Ye, a wẹ yere, a wẹ mẹ re okhuo. Ọ ma ka fi ọgbe ẹ ma tọ. Okhuo na miẹn wa rrie zẹ. Ọ na miẹn wa rrie owa. Na ghi ya fi ikhuo do dẹgbẹ ni uju wa ni nọ yin ne a fi iran ye owa. Ni mọ yin mwẹ atọ. Ghe young lady. Ọ ma ye la sef, ọ ma ye la. Ya ka miẹn wa iwe rre ugbo. Then odọ okhuo na wa ugbo mẹ hia do a yo. Ba mẹ te wẹ wẹ nọ, te mẹ ne rre agbo ede. Ya ka si ẹnẹ wẹ, da gbo de, ọ miẹn a ya na, ọ ya ye odọ wẹ ke ugbo a. Ọ rhie akhin, ya si ẹnẹ. Ya si ẹnẹ. Ya sẹ, ya da gbo de kun. Ọmọmọ mẹ ma fi khin, ma khian ọma nẹ, ẹ na rrie agbọn. Ukpọn na, ya jo ye kileta. Ọnọna nọ vbọ, ne I jo rrie kileta. La wo wu kabọ wẹ nọ wan. Wẹ ghẹ, I like ukpọn ne ọ ma wan o. And evba si evba, nọ, ọnii nọ mwẹ emwi na na vbe ototọ ni, u kabọ wa zọ. Wẹ ni ka re. So, ya check it out, vbe ye wa mi kina do viọ ba. Viọ ba. Wẹ kpagbe. Ọ fi ukpọn ne wa gie. Ku wẹ gie ọdiọn. Emwi dan vbe nọ na wẹ ne vbe ọkpọn nọ tẹ mwẹ ne kherhe a. Ọ ma bad nian, iyobọ ye. Irhunmwuda ye họ wẹ. Irhunmwuda ye họ wẹ. Wẹ iyobọ nọ tẹ mwẹ wẹ obọ ya wẹ. U deghẹ eke na, wa ghọghọ ya, u deghẹ eke. Isiwa. Obọ wẹ mẹ ya wẹ. Isiwa. Ẹbọ wa lo nọ ọvbokhan na na. Isiwa, I ya te tọghe ma wẹ, ikun na, ọ khan mwẹ nẹ. Soso mẹ sẹ vberriọ ne vbe ye uwẹ. Ẹgbẹe wa, wẹ de wa ya gbinna rẹ, ọ ye na ghi fian. Dọnọ wa ye kpakpa. Ye kpakpa la wo. Vbe ye wa vbe ẹdẹrriọ, ọ ghi ra ghi yọn kene iyuwẹ vbe tue nọkpa na lele ra gbinna, emwi ne ọ gba ni khian. Mama. Ẹrhu gha vbe a wi mẹ. Iwu, iwu. Ẹrhu gha ru. Iwu. Ọtẹn ọkẹ, ọtẹn nọkpa nọ i gba ashawo, ọ gba ebi ọmọ okhuo ne imẹ rre ọ vbe a gba ashawo. Emwi mẹ sẹ mẹ roko. Uwẹ ma like egbe ni ku na khan mwẹ nẹ. Wa gbọn vbenian nẹ, wa si mwẹ, I wa gbegbe wan. I wa gbegbe wan. Uwa ẹ yi egbe tutu vbenian na, ọ na wa vulo mwẹ uwẹ rriọ. Wa si mwẹ, I wa gbegbe wan. Tọmọ vbenian, wa si mwẹ. Uwẹ wẹ a wa rhie egbe kẹkẹ mwẹ vbenian, nọ ni wa gbe mọ rriọ. Wa si mwẹ, na like unu. Oh, Isiwa. Wọkhi, wọkhi. Aya mo jiro ma. They dey chop again. Wa wi bẹe. Wa wi bẹe. E no dey tire you? Eh? Tire me gini? Tire me gini? Eh, na. U khian wẹ fo. Bros, sister, abeg, lao. I ma sure where you set it. E do warm in there. Don't let finish, eh? I'll get it because we may go follow him. Where the mela one? Umaya. Wẹ ẹ mu wa ya mu wẹ rre direct, ọ te mu wẹ rre. So, I na tama, I na tama, I na wẹ, ọ ma sẹ. Vbene u gba sẹ na, ọ na emwi tu khian wẹ fo na. Tu khian wẹ fo na. Na ju khian nọ a? Na ju khian nọ. Na ju khian nọ. Uwẹ ke mu mi ade wa. Wẹ mẹ gha ma rọ mi. Eh? U mẹ ghi ma sako sẹ. Wẹ na, tu khian wẹ fo na. Wait, wait, wait. Wẹ nọ khian? Ohi. Ovẹn na tuagbe. Azẹkpẹ, a vbe suẹn. Deghẹ na suẹn Azẹkpẹ. Later. Igẹdu nọ a. Deghẹ na suẹn Azẹkpẹ na, na zẹ gbe igẹdu, a vbe ya hẹ wẹ. Gẹ, ẹgẹ mwẹ na tu khian wẹ fo ẹre na. Khian unu ya bẹ yọ. Khian wo wa, u khian bẹ yọ ẹre na. Mudia, mudia. Wẹ nọ khian. Gu ẹre ẹwẹ ne kherhe. Hey! Ọghẹnẹ bikọ, wa vbe gho kpia na o, wa vbe ya mwẹ ju nua. Eh, wo ni sọ mẹ vbe oghe a? Vbene wa hẹn mẹ na, ọ wa ru mwẹ riorio, ọ wa tọlọ mwẹ guẹdẹguẹdẹ. Khian unu ya bẹ yọ. They put you away for that thing. They put you. I ma sẹ ko sẹ a ma ru ẹmwẹ ọnẹ ya. Ya sẹ ti lobọ yọ. A lobọ yọ obọ ẹriẹn. Ọghe obọ ne ọ rrọọ ẹriẹnriẹn, ọna mẹ ọnii wẹ ziẹn ye uwẹ, ziẹn jọ vbe lọkhọ mwẹ na. Ọna vbe lao, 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 isẹti, isẹti, lao, later, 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 later o, later, later o, later. Lare, iya ugbẹn ne ọ ma nẹ gbe. E pant ni rhie, wa gua rrie. Ẹ wo e pant mẹ wẹ khian wẹ rhie sua. U khian vbe lu e pant, wa vbe sẹtin lu e pant ọmwa na, u na wẹ pant mẹ u khian rhie. E pant mẹ kevbe ne ọ miẹn, ne ọ rhie 5 naira, ne ọ ma wẹ 10 naira. Wa tama mẹ gu mẹ pant ni ka. E pant ni ne ọ ye vbe e blood stain na rre side ọkpa ni ya họ vbe iyoko wa vbe ne dia ni ta yi ri. La wo wo nene pant ẹ, vbene I guan na do rhie mẹ. Give me a pant, we are going to replace a pant, a pant. Do rhie pant mwẹ mẹ. Ẹ ti gie ya, wẹ nu, wa gbọnu do rhie pant mwẹ mẹ. Iwẹ ne ọ rhie pant mwẹ mẹ, ọ miẹn a pant, a pant. Do rhie pant mwẹ mẹ. Iku. Iye la do tama ya, eya ugbẹn ne ọ ma rẹn egbe na wẹ a pant mwẹ ne ọ rhie mẹ. U mẹ pant ni ya gha ni, pant ni ya wẹ ne se ni kere ya rre side ni. U mẹ pant ni ye. Pant. Iye wẹ ne ọ do rhie. Mọ kiẹ la wa. Oh, iye. Mọ kiẹ la wa. Na mẹ la ẹgui wẹn ghẹ ẹuza na mu gha sẹ ọmọ obọ. I na wẹ ọkpẹ nẹ ne u rhie evba ẹse. Rẹn nọ yẹn ma i lọghọ fo. Ẹ vbe ya gbese ka wẹ wa wẹ ọkpẹ ne u rhie evba ẹse. Na. Ena khuẹn ni. Ẹ ọghẹ zọ, ẹ ọghẹ zọ, danmwehọ, danmwehọ. Ẹ ghẹ hia ya gui. Wọn kpẹ nọ, erha ima ghi rhie evba ẹse ẹse. I na wẹ, wẹ te wọ guẹ fo, ne ọ miẹn eke na yọ nọ na ka ẹko. Ọ ya mwẹ mu ẹn ladian, ọni sẹ dọla oji, dọla oji, dọla oji vbe. Wẹ gualọ mwẹ vbene a? Ija, I tama wẹ ban, I na wẹ ẹ vbe ọghẹ zọ, ma siẹn. Na mu otọ. Emu rre nẹ na. Ẹ kpa. Wẹ, iran gha sẹ egbe, wẹ mu wẹ. Iya, emwi da mẹ ya ẹre wa. Ẹ o, ya, ya. I na wa ma rere lọghọ ne uwẹ ghi miẹn eke na rriọ nọ na. A gele wẹ, ẹdẹ nọ, ẹzọ khẹ, amwẹ, ẹdẹ nọ, ọdọ. Ah, a wonder. Ẹ, no, wo ne ka ya ke a sẹ egbe. Igue ọghẹ zọ. Ẹ, a rhe mẹ wẹ, yọ ya ku, ẹ, mu ke na, wẹ ke na, wẹ. Ni ke ya sọ ti ne be. Wẹ, wẹ, a kan ni mẹ, wẹ, wẹ. Ẹ o, na mẹ a wa. Wẹ, wẹ, a kan ni mẹ, wẹ, wẹ, wẹ. Ọmọmọ nọ, a na vbe ye obọ ka gbanmwẹ. Ẹko ma nọ. Ẹ ti wẹ ye lajẹ. Oke, ogie ka miẹn ọna. Lajẹ na vbe kan wẹ a. A rhie mẹ kpota yọ uwẹ. La miẹn tẹn. Ẹ ni mẹ ta na. Iya, ẹ wa gbe wọn ye mọ bọ a. U miẹn mwẹ nian. Ami to target. You know me. Yeah. That way, way, way. Yeah, run, run, run. Iyo! Run, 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 run. Tadi okhuo eva dẹ, ẹyin mẹ na vbe rrie. Vbe a na miẹn ọghe mwẹ gu ghaẹn nọ. Baba, ẹ ti wa miẹn emwa na. Emwi rọ ni a tama wẹ. Ẹ wa tọ wa kue yọ. Wẹ na gu mẹ guan. I ru gha property. Adu, uwẹ ne imẹ gha property. Ọ i mẹ ne imẹ use mẹ kọ. I ru gha okhuo. Ekene ọ vbe wa rẹn. Ekene ọ ghe ọga, ole yahoo, ọ wa rẹn. Kọ, ena wẹ ya wu nẹ, ebu ẹne ọ họn wa na ya fẹ. Adu, imẹ ye property ni Adu. Ẹmwẹ ni do da wẹ, wẹ pass come Adu. Bo da wẹ re Adu. Mẹ! I should say my property. Ewa imẹ use ya bọ. Adu mẹ, imẹ gha property mẹ. U wa gha ẹre na, so that ya wẹ ekene ọ wo mwẹ vbọ. Ọtẹn nọ dọ wa ekene ọ wẹ vbọ. Ẹ wa wa wu nẹ, a ti ma moto sẹ va ye va o. Mẹ ke wa tunu otọ mu obọ kpa. Ole yahoo, ọ mu obọ kpa. If not, wa wa wu, no rest in peace o. Adu, ẹghẹ ne dẹ far long ago, a na kha wẹ eduan eduan, so mo ti ya wu. Ẹghẹ na yan. Ẹgbẹ kan da. Ogun do mi, ẹgbẹ kan da. Awọ kaka wu fẹ Adu. You die before me. Ah, why? What's it? Adu, you die. Adu, ekene ne la rẹ zẹ wẹ mi ka mẹ property mẹ. Wẹ wa. Adu, igho ya bu wa na. I build my house myself. Gẹ property wẹ kene je vbọ. Adu. Eh? Ikeke eva, owo eva ya. La wa ko ẹdẹ ma gba na. Adu clearing. Adu clearing. Yara wa Adu clearing. Baba, don't try o. Adu, Adu wẹ. Sazẹ. Sazẹ, ovbi a da ayọn nẹ. Isiwa. Wa gọlọ yo gọlọ rre Sazẹ. Stop that. Lọyọ ne uwẹ. Tete ne u gha ba ayọn na wọn na. Ke imẹ ke ra wan ayọn sẹ. Ẹse. Erha ne ọ wan ayọn lele ya khian dẹn, ya do wa khama mwẹ ghẹ I wan ayọn nẹ. Ẹmwẹ wẹ ta vbe nọ na. Ẹ di vbe jọghe ọtẹn mwẹ Christian ọriọgọ ọkpa mẹ. Then I drank one bottle. I ke vbe kpẹ na rre ọghe eva mwẹ ghe ọmọ Isiwa. Ọghe Sazẹ, ẹghẹ ne u tie mwẹ da ru, I ma gbe, ma gbe, I viọ shot eva. Isọkọ te mwẹ nọkpa viọ ke nẹ mẹ. Then, ẹ di mẹ vbe winna ya fẹfẹ, am I drunk? Are you saying? Iran rhie ukpago, iran rhie yu obọ vbe ẹvbo. Shut up! Sazẹ, na wa gọ. Erha rhie ukpago yọ obọ. Na wa. Erha vbe tuẹn. Ẹ vbe ẹgbẹ na mu rhie. Bóyá kò ní bẹ, ọkùnrin mú bẹ, lọ́sọ̀ pé ẹ, làhọ, ó kẹ́ gbé wọn wò wá. La otu ya kun mi. Ọmọ si dia. Hey! Idu ẹgọn. Ọ na sọ sisi. Ọ na sọ sisi. Abi akọ ẹgbua. Iye, agege ne ọ mu, ọ mu gbe. Ẹ lọ dia. Okhuo ne ọ ma ruẹ, ọ mu gbe. Okhuo ne ọ ma ruẹ. Ọ na ma ruẹ baba, la otu ya gun iyẹn. Tete na gbe sin, igba ẹsẹn wa yo. He say they carry me, they go inside, go do another one. Igba ẹsẹn wa yo. Ẹjọ mo si kọ wẹ. Ẹjọ kẹ bi akan yọ wẹ. Igba ẹsẹn wa yo kẹ wẹ wa ru ya ni ba. Emwi ne ọ mu khian, ọ mu sa gege. They cut. Hey, wẹ gege akua yan. Bros, go and do a go, ori iro vbe wu la o. That talk, gbọ vbe wa. Gẹ ika ma ti kpa ya wa, mama ni si ye gbe atọ. Wo ya mọ ko ne. Te gbe ya bo ya mọ ko ne, ko a ki bi tu pẹlẹ. Ni mẹ ye u kẹdọ adọ ma sẹ nọ ya mọ ẹko. No bi ate. Ọ ma ẹsẹ. Wo, ẹ bọ osu ya wo ya. Ya mọ ẹko ne. Ah, ye bo da. We ọ lẹ wọ ya lẹ. Ah, mẹ te osu ya wo de. Ko mẹ go back and give it pẹlẹ. Ogbe akẹ. Kẹkẹ. Ogbe. Wa wo ma ya sa mẹ, wa mẹ sẹ, wa mẹ. Okay, wa te be like. Wa wo be. Adu. Ọtẹn ne uwa. Ẹre uwa. Ọ di? Ọ na daba. Ọ, ẹ kala te nẹ mọ. La, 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 la. Lare. Ẹ ma gui. Sokpan emwi ne ọ gui ọ gbe wẹ. Ọ kpe ne I ke gualọ ọmwa ne ọ khian dunmwu. Wa miẹn wẹ nẹ na, ọ ye uwa wa fit. Wa wa dunmwu a? Wa dunmwu. Abẹghe, abẹghe. Ẹ yan obọ. Ẹ ma. Ẹ ma. Ẹ mẹ wo dunmwu. Ugua dunmwu a? Erriọ a dunmwu ma. Wa vbe dẹ ka yọ bọ. A de dunmwu. Wa ya wọ. Ẹ na, ọ tẹ vbe wa. U gẹrẹ ikhan o. Ẹ gẹrẹ wa. Aro wa vbe aro wa mẹ vbe a kha o do dunmwu a. Ọna wa ya scam me. Ọna I come. Yes. Wa gbe wẹ hi, wẹ hi, wẹ de no money. Oh yes. Oh yeah, you. Ọ wa vbe ovbi Mali ọkpa ni wa gu wan na, Mali person. Shoemaker di Mali wo dọ ni. Wa miẹn ọẹn, ọ i mwẹ igho. Shoemaker, shoemaker mwẹ igho a? Ọ miẹn rere, small small. Avbe ebo vbe kpe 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 kpe. Ẹ, Mali wa ni, ebo nọ, ebo nọ. Ẹ, isi wa. Ẹ, miẹn ne a de pad gbẹn, ne ọ nọ rre down down vbe street man na. Miẹn, who dey pad? Paulina pad. Wọ́n sẹ de, imẹ do ya de pad gbe wẹ. Wọ́n sẹ de, miẹn vbe phone vbe owa na. But wẹ ghi tie wẹ sha. Ne ọ wa mu mẹ gie ọ vbe nu rhie mẹ. Iye do, ẹ o, isi wa, ọni a vbe sọvbe ẹre ovbi mwẹ ba, rhunmwuda ghi iwe ne a de pad. Ẹ o, what caused that? What nonsense is there? Ah. Uwẹ yo na. Go! Tó wọ́n ní ẹ̀rọ zùn ọ̀wà gbọ̀n. Isi wa, u de pad gun mwẹ. U ma u de pad. Ya, guan. Isi wa, uwẹ ni tobọ ma. Okay, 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 okay. Isi wa ni a khian. Ẹ yere ni a, my sister's keeper. Eh? Isi wa de pad gun mwẹ. Ẹ pad. Ẹ pad. Ẹ pad. Paulina pad. Paulina. Why you Wọ́n tẹ mẹ ne kere nọ, keke ni a gba, wọ́n tẹ mẹ ne kere nọ. Abi? Yeah, I ma only stress ẹ. Ni lo le adẹ. Okodo, okodo. Hey, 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 hey. Mo dale. Bọlọ wu wẹ na, wa na gbọ vbe kita ba na. Hey, why you wonu? Wa gbọ vbe kita ba. Ọtọ bọlọ bọlọ. Hey! Okore o, okore o. Why you na wa lo ẹbọ nọ tẹ mẹ? Nesi, nesi sa de ba. Aka. Ọsọ na ọnọ arọ wa kẹkẹ, u da kan u yọ wa mẹ, wa wa. Ẹrẹ igwe wẹ. Aka u da. U da kan u yọ wa mẹ, ọna ya yọ wa. Ọsọ na ọnọ arọ, ba mẹ nọ sẹ. Ya fi ọnu. Iwe wa ka otọ. Aka. Ọ dọ ki, ọtuẹn ne okhuo ni nọ kpa ni. La mu wẹ ghodọ. Wẹ da wẹ na, gami ya sẹ mama iduare, iduare kpagolo vbe ọba nọ, iran wẹ lẹ kọn. Iran mu wẹ nọ, wẹ iran wẹ. koko ye otọ. Na kpe. Ẹ o. Ọmọsẹde, ne imẹ ya kpe ukpọn ne uwẹ koko ye oko wa. Oh, what caused that? Egbe ne ọ mu ẹgẹ na. Tanya o. Ẹ wẹ ko ẹgẹ diẹ wẹ wa na. Ukpe eva gẹdẹgbẹ, ẹ ya diẹ wẹ. Ẹ o, de ne ọmọ bọlọ wẹ. Ẹ si wa. Ẹ o, ọkpan kẹkẹ wẹ ne u kpe na, u na wa ni, u na tale tata toto, wa wiẹn yo wiẹn rre. Ibi ikpe ne u zuọ. Ikpe! Si wa ya guan. I don't understand. Wa ta. Isi wa ya rran. Deghẹ ne u khian ta na ma miẹn vbe agbọn. Isi wa ya rran. Wẹ rran wẹ, wa ta. Deghẹ ne uwẹ khian ta na, I yọ wa. I yọ wa. Ẹ, a yọ wa khin. A yọ wa khin. Ẹvbo wa dee, I yọ wa. A yọ wa khin, ẹvbo wa dee. Ẹvbo wa dee o. I yọ wa, I yọ wa. Whether u yọ wa o, u yọ ye ukpo o, u yọ ye ugbo o, u yọ ye ikọ ni, eke ne ọ rhie ikọ mwẹ yọ, emwi rẹn. Wa kpọkpan ni. U sẹ mẹ gu kpọkpan. Egbọwu. Igbe gbọwu. Iwẹ ti. Eh? Iwẹ ti. Iwẹ ti. Isa ayo yo. Egbe ya yo. Bẹ, bẹ. Mẹ họn wa gha gu ẹmwata gele nọ wẹ gele hẹ owa. Ẹmwata. Ovbi erha ma rẹn. Ọkpẹn ne Ọmọsẹde. Ọ si ne Ọmọsẹde na lo mwẹ, gi mwẹ, ne mẹ na ta. Mo te biẹ ọmwi mwẹ. Mo kpa wa re ogbe ne ọ rre owa na. Mẹ ke nọ la mẹ, I ka yo yo wa. All of a sudden, wa ghi wa sọ. Even boyfriend mwẹ, ma wo. Ọmọsẹde vbe gaga nẹ. Imẹ mobọ wẹ na. Ọmọ vbe ye ta, agba uwọ vbe erha vbe ye. Ẹ gha mu emwi lẹ mẹ, ẹ ma vberriọ ye ye. Hey! Ẹ mọ̀ kaghe, you are senior. Ibata mẹ, ẹ ovbi ọtẹn mẹ wa gba. Ọ ma gbe ibata, ọ gha gba rre. Ah, that is, ọvbokhan mẹ, ẹ ovbi ọtẹn mẹ ya vbe abiẹrriọ. That's very good. Erha wa vbe ta ne uwa wa rre ban, enu wa vbe ho ẹre nihin. Ọ rre do ne mwẹ wẹ, I na wu rre owa. Imẹ wẹ imẹ suẹn lade, ma na wa de. Ayo, ayo, ayo. Ọ, ẹ ti wẹ kpa wẹ. Wa fẹ ko wa viẹ wẹ, a property, wa ko wa la yan wa la. Wa, baba, wẹ rrie. Ọ hu wẹ, mẹ ti wẹ ku. Emwi wẹ, emwi mẹ nọ. Ẹ nọ. Ẹ na do, wa hia nọ wọn mẹ. I ga i do. Ọ hu mẹ lele ko. U ma wa ma ku ba ghẹ, ọ do tuọ mwẹ iro wa, u na suẹ ladian. Emwi ghi suẹ de. Ba ki ọlọdu. Wa kpa bi kpa. Ẹ, ma wu yan do. Kọ. Wa ho ha fa yi. A ho ha. Ẹ la kuma. Wa kpa bi kpa. Uwẹ ni kpa. In fact, u ma rhie vbe rhọkpa rre, wa ma wa rhie vbe rhọkpa kpa. Okhuo ma biẹ ne ọmwa, ẹre ọ gha rrie owa. Gu mwẹ pack emwi mwẹ nian. Wa viọ rre. Ẹ properties. Properties! Gu mwẹ pack properties. Hey! Wo ye tikpa, Osanobua, Jesus Christ, ikpọnmwẹ wẹ, Holy Ghost fire, ikpọnmwẹ wẹ, ikpọnmwẹ wẹ, ikpọnmwẹ wẹ. Hey! We na dey biẹ kun wẹ, we na dey biẹ kun wẹ. I need beer. Celebration time. Adu. Adu. Erha uwẹ ya Adu a? Adu, erha uwẹ ya. Adu, uwa fa wa o. Ọ khu wẹ, agbọnmọlẹkẹ agbọn yi, ọ do khama wẹ ghẹ, ọvbokhan ghẹ ọ tie wẹ, u do gu ẹn ku. A na miẹn wẹ, ọ wẹ do va wa, va wa, u do amwẹ. Is that true or left? Ile, ọ kha tie vbe wẹ, ni do vbe kiẹn, wẹ igun ẹn pan dẹ, na pan dẹ. Ye be nu wẹ, wetin wẹ pan for? Ọ da shave na, wẹ igun ẹn pan. Iye, ọ ta gele wa nọ. Agbo di ma to, agbo di ma to. Adu, you pardon. Adu, you put Agbodi wife. Why put here? When you put here, let tell me the truth. Ngbano. Ẹ yo boy kene. Oh, oh, boy. Ẹ yo. Ẹ so is boy. Okay. Ọhọn te mẹ, ọ mu ekpa, ọ mu nẹ ekpa, ọ mu gie ọmwa vbe ẹvbo, ke mẹ wẹ ọ ma sẹ. Ọ mu gie ọmwa vbe ẹvbo, e family na, ọ short ẹre. Ẹ na guẹ wẹ. Adudogo. Ọkhọ, ọkhọ. Emwi ne ọ sunu sunu. Erha na ma bọ, erha na ma bọ, de na ya koko vbọ. A gha rhe miẹn ighẹ agbogidi khuọ okhuo ẹkua. A gha ya rinmwian ne ọ rhie adu, a na zọ. Adu, mẹ, wọ khian te wẹ ni wa zọ. Wa te wẹ ni wọ khian rhie ẹwe. U rhie ẹwe, you chop ear goat. Yes, u rhie ẹwe. A rhie ẹwe, ne rhie ẹwe. A di se wu, a rhie ẹwe ba ya rriọ. Ọwọ da oghe, adu wẹ ne ẹwe ọtẹn mwẹ kherhe. Ọwọ kha, u na mu na hin ẹwe, u khian rhie ẹwe. You chop the ear goat. Wọ sẹ na yi, a wẹ ya. Wọ na mu na yi. A rhie ẹwe, a rhie ẹwe. Wẹ o, la wa. Ọ yọ ọmọ na danmwẹ ukhun. Agha wa bi wa gbọn. Ọ na kpa bẹ. Ọ yọ ọmọ na danmwẹ. Clearly. Na danmwẹ ukhun. La sẹ. My blood is fresh. It's a flesh blood. A blood is na o to ne kere. Wa o, khian wa bi you are. Our blood is fresh. Fresh blood no. Fresh blood no, ga se wo no. What is so less so? Baba, see o, na wẹ de ma do zi ọmọ vbe ra. Vbene imẹ ye, ọmọ diọn khin vbe owa na, kevbe wẹ ye ivbi ọvbokhan. Okay. I na wẹ, ọ sẹ ẹghẹ nẹ, ra mẹ vbe sẹ nẹ ne ọ khian I deba wẹ gba ọghẹ avbe iye kẹkẹ ibiẹka ni kẹre. Ọ ya mwẹ wẹ ne I do tama wẹ wẹ I ho ne iran rrie Ghana. At least vbene I ye na nẹ, I mwẹ igho kherhe vbe obọ. I ma ọnii gha ye phone press. So, I de laptop. Ọ mwẹ credit ọkpa ima wa gu, ne ima wa guan na nian. Ọ wẹ ne I play scan irẹn, but I ma ti play the scan because e phone mwẹ ma gu mwẹ ya ibẹghe ẹse. Ya wa sẹ Ghana wa de laptop. Also continue. Ọ gualọ igho kherhe rhie mẹ, like 100,000 wa rhie ba mẹ, na ya dọ. Sato. Sato. Sir. Emwi ya fe ne uwẹ ta sin. Ọkpa u khin vbe ọmwẹ. Wa gha wu rhie. E Ghana. Bye bye. Oṣù ọ. Sato. Iye u ghẹ ra zigho, ẹ i mọ ya ra zigho. Ẹ i mẹ. Iye u ghẹ ra zigho vbe Ghana. Sato. U rre Ghana. Mark it now. Just mark it now. Wa wo ye kene kpari Ghana, eh? Saki mẹ, ghẹ ra zigho. Ọ iye ọsọ, de sọ. Mẹ. Baba. Saki mẹ, ọ wa zigho. Iye ne ọ biẹ ọkhan ya ra zigho vbe Ghana. Sato! U rre Ghana? Go and learn work. Yeah, we winna. Yes. No be work I learn so. Huh? No be work I learn so. Person wey learn Yahoo boy go say he no learn work. Person wey learn Yahoo go say he no learn work. Then, you know what? Keke ba zon what wa ya kpokpo my family now. I'm not telling you guy, any guy chairman every HK, man. Business. Okay, Sato, tama wẹ na. Wẹ, wa tie. Tama wẹ. I'm the professional Yahoo boy. Yahoo shit. Kẹrẹ Yahoo shit. Ọni ewu na. Tama ewu ni tama wo, mana di go me okwana. Iṣu. Ohin Europa. Iṣu wa na. Wẹ, ọni ewu no shi. Eya ọni, wẹ, wa ni a. Yeah, even if tama wẹ, wẹ. You pray for them. Even if tama wẹ, wẹ, my OG. All Yahoo boys, we are not a thief. Igho ne iran miẹn ima ẹre ẹghẹ nẹdẹ, avbe rere ma ne ebo miẹn ima ẹre, ẹ mẹ do ye laptop miẹn ẹre werriegbe. You want man understand now? Ẹ ma ye laptop miẹn ye egbe, ma OG, one. Ọnọ OG, ọnọ OG. Nene OG. Ma kha vbe rriọ, ma kha vbe rriọ. Mẹ kha vbe rriọ asigo, mẹ you wẹ rriọ asigo a. You rich? I trust you, I trust you. Why go you wẹ rriọ asigo, wẹ a big one? Wẹ? Are you wẹ rriọ asigo, go, go? Who say matter of that one? Me! Go and look at the responsible fathers in Remo. Now, iran sacrifice me when iran rriọ asigo, they will dey pour champagne, they use wine, they wash hand. Okay. Erriọ vbe nọ, iwọ vbe nọ, ekie ye na zigho, uye wẹ na zigho tia. I no use my own, I get papa, get mama, they use, kia vbe na zigho. Ẹ mọ biẹ o, ẹ mọ biẹ. Sato, iya ghe, o ke juma. Wẹ, o si vbe kilo ka e. Mu ẹnẹ, wa mẹ kiẹn. Wa mẹ kiẹn. Epa, see, I will knock you. Epa, ya fu ẹ. Wa mẹ kiẹn. Epa, epa. Lare ya go. Mẹ rhunmwuda uwẹ te ọna i rri ye. Irhunmwuda mẹ tama uwẹ, ne u ghẹ ghi tu ukpọn yọ mwẹ rri. Eke na na khian nene rri. Iran gbe odẹ yọ. Iran viọ isese ye evba. Ha? Otọ hia ma kpọlọ sẹ ne uwa ya diri wẹ, unu dọ wẹ yọ, wa ihọ ukpọn ne uwa ta yọ, wa miẹn vbe ọghomwẹ na. A kene uwa vbe la vbe gualọ, eke ne uwa la vbe gualọ a? Ha? I mwẹ ghẹ vbe owiẹ na. Irẹn emwi ne ọ gbe viẹ. Wẹ gbe viẹ. Wẹ gbe yi. De emwi ne ọ mobọ gbe uwẹ? Wẹ gbe uwẹ viẹ na, wẹ miẹn ne efe na la wẹ gbe na. Wẹ miẹn. Kpada, kpada, ro gu mẹ tukpọn. A khian odọ. I ya khuẹn. Ya gu ẹ khuẹn nẹ mwẹ. I ya khuẹn ni o. Gu wẹ khuẹn ni. I ya khuẹn ni o. Khuẹn nẹ mwẹ. Khuẹn nẹ mwẹ. Khuẹn nẹ mwẹ. Khuẹn nẹ mwẹ. In my house, in my house, yes. In my house, yes. Baba, Baba, kpaegbe. Baba, kpaegbe na. A mistake, you know. Ẹyin mẹ na vbe rrie, vbe a na miẹn ọghomwẹ gu ghaẹn nọ. Mẹ ma rẹn o, a gha rrie okhuo eva tama ẹkhu eva. Wẹ wẹ gbe gbe o. I tell you. Wẹ, ọ na si wa gha miẹn na wẹ, mẹ gha yọ ye owa na zẹ kiẹ. Mosede. Egbe fe ni mẹ. Isi wa vbọ. Wa gba lọ khian. Wa gba lọ khian, nọ ye na ghẹ pọpọ ne ọ rhia nẹ vbe etiku na. Wa gba lọ khian. Uwa vbe mu ahiẹ ọvbe kpa yan owa rre. U vbe die emwa ne uwẹ khian do yọ ye bed ọghẹ. Ọsẹgumẹ, I miẹn ọmọ vbene ọ wọ tie mẹ. Ee, la o, ya, ya. Odosa ma mwẹ. Odosa ma mwẹ, ikpọnmwẹ Osa. Etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo, ọmọ obọ kevbe ọmọ owẹ, I mu iyẹn ne ọ ma rre, iyẹn Osanobua. I rre do khama uwa wẹ ne uwa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Rhie ẹdagbọn uwa ne Osa rhunmwuda wẹ, irẹn ọba ne ọ sẹ ọba, irẹn ogie ne ọ sẹ ogie, irẹn ayi ne ọ yi mwẹ. Ọ wẹ ne uwẹ mu ẹdagbọn ruẹ, I ye irẹn obọ ne iran gba oghe. Rhie ẹdagbọn ruẹ ne Osa, wẹ ne ọ ru ogun sẹ ogun ruẹ. Irẹn ọba ne ọ sẹ ọba, irẹn ọ khian sẹtin kie ruẹ ya. I ma rẹn emwi ne u la gberra, sokpan rhie ẹdagbọn ruẹ ne Osa. Vbọ sunu vbọ yẹn? Vbọ sunu ne u na wa viẹ egbe? Ne uwẹ na wa viẹ vbọvbọvbọ, vbọ sunu, wa miẹn ne a ma miẹn ẹdẹ? Osanobua wẹ ne I khama ruẹ wẹ ne u rhie ẹdagbọn ruẹ ne irẹn. Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ emwi rhọkpa i rrọọ vbe agbọn na ne irẹn sẹtin ru. Akaba zadia, erozi kabadabada, itarosita, idodo baliba. Ah, thank you, Jesus. Wa bẹghe ban ghẹ na tie ruẹ. Ẹ wẹ ọkpa ẹre miẹn ẹse, sokpan u wa gberra mwẹ. Osanobua na kọ ye ẹwẹn rẹ, ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ, ọ wẹ ne u mu emwi hia fẹẹrẹ ne ọ rre ọvbọrhiọn, ọ wẹ ne u mu sẹ otọ, ọ wẹ ne uwẹ. Wa bẹghe owa ruẹ nian. Baba, wẹ sẹ. Olighi oyanghan, kaka, ka, ta da zodiba. Iyẹn ghẹ o. Osanobua sẹtin vbe to ghe ye yi. Ọba ne ọ sẹ ọba ye ekhue mu ọmwa. Ọ wẹ irẹn ye ekhue mu ẹn ne ọ ghe irẹn rhie ọta ẹre vbe ebe ne ọ wanrẹn. Ọ na wẹ ne I khama ruẹ, wẹ gha ho ne olighi na deba oyanghan ne ọ rrọọ na ne ọ fo, ọ wẹ ne u mu awẹ. Wẹ gha sẹtin mu awẹ na, ikpẹdẹ akẹkan, a ka da zobariya, ọ rhia ta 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 ta. Ikpẹdẹ a, ọ wẹ u gha mu awẹ ni, ẹdẹ ne ọ gba vbe ikpẹdẹ a ni, mẹ gha rre, ohunsa, I gha rre, I do lele ruẹ ne erhunmwu, rhunmwuda wẹ ọ wẹ emwi ne ọ gbe ekẹn, uwu ekẹn ọ ye. A gele do na erhunmwu, a kan ne ya kua rhunmwuda wẹ Jesu mwẹ, ne ọ pia na ya ka. Uwẹ sẹ, ya wẹ ẹwẹ, ya wẹ ẹwẹ. Akhian. Uwẹ sẹ. Akhian, Osanobua gu wẹ rrọọ. Eni Jesu ne ọ miẹn ọmwa fan. Go in peace. In Jesus' name. Amen. Odosa ma mwẹ. Odosa ma mwẹ. Odosa ma mwẹ. Ikpọnmwẹ Osa. Odosa ma mwẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie uwa ya kẹkẹkẹ. Vbene ima ya ya gbinna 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 ẹghẹ ye ẹghẹ ya vbe owa na, ẹ jẹ mwẹ. Ghe erha ima nia, ma kun ẹkun ye otọ. Ma i gbinna ya kun ẹkun ye otọ, a bun ẹkun. Ẹ ghi mẹ te ghi khian. Na la wowo. Rhunmwuda na ya fẹfẹfẹ. Ọ mwẹ ẹdẹ ọkpa ni vbe khian dee, na miẹn ugbẹn ọdiọn, Osanobua ọkpa. Ọ na do gha khama mwẹ ighẹ Osanobua rhie iran ro ke ẹgbẹ na. Ghi irẹn ru ne irẹn do na erhunmwu ne ima na wẹ ne ima vbe ukpẹdẹ ra. Nene wẹ mẹ mu khẹ ne dia, dia khuẹ, ene na wẹ khian ifo, ọ wa khuẹ, iran rre, iran rre, iran do do ne ima. Wa la wọ rre, wa gbe pastor. Odosa. Saba vbe wẹ ban vbe le erhunmwu ivbi suan pick. Uwẹ sẹ ovbi mwẹ. Ẹ ta vbe sọ free. Wẹ sẹ ọghe igho okpia na gualọ. Ẹ, igho, wia wa miẹn, wia vbe ghi man of God nọ. A wa miẹn ogie vbe ọdiọn wẹ, ẹvbo erria, a i to ghe. Ẹ te ria. Uwẹ sẹ ovbi mwẹ. Ma ọre vbe akhuẹ wa complete o. Emọ ẹ. Baba, iruẹ ya rre nẹ. Ah! Ọba nọ sẹ ọba. Baba ne baba. Ẹtikẹti dan ne ọ ghi lọ vbe owa na. Ne ọ ghi zẹ wẹ emwi dan la owa na, baba. Ma ye rre Jesu, ma ya gie ọnrẹn, ma ya gie ọnrẹn. Eni Jesu ne ọ miẹn ọfa. Baba ne baba, ẹtikẹti dan, ẹti ne ọ ghi ke ẹzẹ dee, ne ọ ghi ke eya dee, ne ọ ghi sikẹ iran, ne ọ ghi sule iran wẹ, baba ne baba, irẹn wẹ gadagada, irẹn dodogodo baba gadagada, ikotokotokoto, idobobobobo. In the name of Jesus Christ, baba ne baba, itapalabo, eni Jesu ne ọ miẹn ọfa, eni Jesu. Amen. Hallelujah. Oh, wa ru Osa vbe uyi. Wa ru Osa vbe uyi. Yes. Osanobua keghi rhie egbe ma. Ọ ta ẹse rẹ wẹ emwikemwi hia ne ọ ghi sunu vbe owa na, ọ wa khare uwa ọre. Ghẹ, ọ gha yi owa zẹ emwa na collect. Bi ni a gbe Osanobua. Ah, yes. Baba rhie egbe ma baba. Ya! A na khian na erhunmwu baba na. Osanobua vbe ta ẹse rẹ wẹ, ọvbọ ọmwa ni, eke ne ọ rhirhi ya ye ukanmwukan khian la egbe. Ọ wa ka. So, a dẹgbe na erhunmwu. A na erhunmwu, a na erhunmwu. That's what they call the prayer of faith. A ma na kugbe wẹ, ọmwa ni. Ẹgbẹrẹ na, ukanmwukan khian la egbe. Isẹ. A na erhunmwu baba na nia. Wa gia na erhunmwu. Wa gia na erhunmwu, wa khama Osanobua wẹ, kọmwa kọmwa ni, eke ne ọ rhirhi ya ye, a gha rhie ima wọ ye, ọ ma ye, eke ne ọ rhirhi ya ye, baba, ye, ukanmwukan la egbe, ukanmwukan la egbe. In the name of Jesus. Iya da da da. Holy Ghost fire. Baba, mu ẹre yọ egbe, mu ẹre yọ egbe ni Jesu, mu ẹre yọ egbe. Dọlọ baba ni fire. Dọlọ baba ni fire. Holy Ghost fire. In the name of Jesus. Eni Jesu ne mẹ ọbọ. Eni Jesu ne mẹ ọbọ. Ah, baba, wọ wẹsẹ. Wẹsẹ. Ya ka, ya ka. Igbo na vbe gbọ mu mẹ. Ọ go dọ ọmọ gbọ na. No, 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 no. Ọ ma de ogbere, ọ de ogbere na. Listen. Wẹ, wẹ. David no ta na. La, mo sun mi ki wa ke ya de mo bo. Hey! Jesus Christ. Ye guan, guan, guan. Mogidi. Vbene a unu ẹsẹ. I ma ghi wẹ, mo ghi si ẹre. Ma ẹghẹ ru. Ah, Gbogidi, wọ si oge ahiọ na yo vbe egbe. Ọmọ ne ọ ma yọ ye owa dẹ. Gẹmẹ o. Ke egbe ọmọ a dẹ ọ ya ba hiọ. A na ẹmẹ na wa yọ ye owa, vbọ ke ovbi aleke nẹ. I ma ghi wẹ. Ọni uwẹ. Ọ wẹ emwi ne ọ sunu emwa na, ọlọghọmwa, emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi sunu owa na, wẹ ọ si ẹre. Bọbọ wa, wa Water City. Eke a ghi wa. Wa, u ta na, I khama emọ ni biẹ. Now, children, wẹ ne gu wa wẹ, erha mwẹ te kpa rria wa. I ma he sẹ vbe uwa, imẹ bu uwa mwẹ na sila ọ. Yes, I na bu uwa, I na sila ọ. Vbe ya kha ọnọ wẹ, vbe uwa na, ọ wa vbe sẹ nẹ. Nọ de bu uwa wo. Wait, wait. I'm talking to my person phone. Hold on, wait. Mẹ wẹ wa pie phone. Wẹ nu pie ẹsẹ, a miẹn adawa ẹvbo. Iwẹ fẹfẹ iran te pie phone, igho lala, ọ wẹ na na. Eso ya miẹn okhuo, eso ya miẹn ọdọ, eso ya miẹn, ọ wẹ na na. Ẹ ko biọn ẹ, ọ ẹ ko wọ. Ẹ pie, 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 u bubu a. Iba hana wọ. Bubu a. Ọ ẹ wẹ sẹ a e. Die for side. Wa ẹ gha, wa ẹ gha, wa ẹ gha, wa ẹ. Ọkọ wa de wa. Wa ẹ de wa wo de, wa ẹ, a ya wa ma ẹvbo na. Nọ wẹ wuna. Ọmọ da wẹ nọ wẹ. Nọ ye wẹ bi, ọmọ da wẹ bi nọ wẹ ni. Ọ wẹ, wẹ na wẹ sa yọ, a mẹ wa wẹ freedom. Ma sa de ru wẹ, a bo wa. Ọ wẹ mẹ wẹ wa ya, ọ ki mẹ wẹ mọ eru wa. Wẹ ya si go nu wa, wa bo wa, wa na. You people fail. Wa ka si school. Ina bo da wẹ gbe a. Wẹ si school mẹ. Uzu a. Adun, kunu ẹ. Adun mẹ. Era, era. A dun wọn. They will punish you. A wa dun wọn sẹ, a dun, a ya dun wọn. A dun wọn. Ẹ mọ bi ọ. A ya dun wọn, a dun. Mẹ wẹ wẹ ya dun wọn, a ya dun wọn. Sẹ ọkọ, a dun wọn. A dun, a dun wọn, ra ba ẹ. Ọ, yo, yo, yes. A dun wọn, a dun wọn, fo ba, ba wọn ra. Ah, gbijọ ọkọ gbo bi ẹnu. Owó ẹ nọ ni, ẹ ti ẹbọ nẹ. Wa hia ri ọ ya. Wa miẹn vbe agbọn na, erha uwẹ Bros. Ọlọ na. Pardon mo. Wa, wẹ bros. A ti ẹrọ ti wẹ yi ya. Wẹ vbe mu ju. Wa ka agbo ni. What you say? Ya sunu agreement ya. Epa wọn mẹ rọ tọ mu egbe. Gie ekhue vbe gue wa vbe a mu wẹ. Vbene uwa kpasẹ ne u rhie ọkpan, u rhie gu. Ekhue gue mu. Kúlẹ̀, iṣẹ́ mi. Ẹ ya mare. Iṣẹ́ mi. A gbọtọ ẹguọn. President. A mare, a rhie okhuo, a rhie okhuo. Okay. A rhie okhuo ne u biẹ. Ẹ te gbe, te gbe. Ẹ na sunu vbe mẹ. Ẹ te kpa fia kpu mẹ. Ẹ te kpa u. Ẹ o, wa ọre, ọ ma ye owa ma vbe he. A wo vbe iyọre. La wo wo, ẹ. Ah. Tọ mwẹ ne uwa. La, du mu mwẹ ne uwa na sa nuẹn na, ogi nọ a biẹ ọe. Miss, asa wa na sa wa na. A beggar na my choice. Ah! Gbogbo vbe te ba yan. Isi ẹmẹ. Ẹ na ni ro vbiọ ẹ. Ah, owa ọre. Isi ẹmẹ. Ṣé ìwé mu wọ́n mi à? Owa ọre. Ọ ma ye owa ma vbe. Isi ẹmẹ. Eri ya wa tuọ na. Ebari ọkpa yi wọn ari ogun. Eri ọmọ, eri ọwa atu ẹkẹn. Sunwẹ mẹ, sunwẹ. Okhuo ma rrie, ọmọ ma biẹ, okhian mẹ khian. Erriọ ọ wa atu ẹkẹn. Wẹ ma sẹ ne ọ lera emu gie vbe owa. Erriọ ne ọ wa miẹn, wa do ọkpọn mẹ, do sunwẹ mẹ, egbe ọkhọ mẹ, a rrie okhuo. Ẹ mu wa rhọkpa kpa, ẹ mu wa. Ghẹ agbọn na, ọmwa vbe egbe mwẹ ne ọ ghi rrie o. Evba rre owa. Ẹ mu wa. A rrie okhuo, wuu, a rrie okhuo. What's up? Wa wọ yi. Ọtẹn mwẹ. Ẹ vbe. Ọsẹ wa bughi ni, wọ ye. Wọ khin wẹ ne wa fi ẹsẹ yi ba yi. Iyo, enegbe. O, enegbe. Wẹ do ya kpe kan wẹ okpia ne ẹ ro yo, ọmọ. Enegbe mwẹ ro. Vbọ sunu? Na wẹ enegbe. Emwi dama ovbi ọtẹn mwẹ dama mwẹ. Abọ. Vbọ sunu? Emwa mẹ ye ne a ya tẹn ba. Mẹ tẹn ba mu sẹ otọ nẹ, ne ke do yere wẹ emwi wọn ne a ya rhie ba. Ọ na rhie ọkpa, na rhie gie ọtẹn mwẹ, ọ kha mwẹ okhan ne ọ kha sẹ mẹ ya rhie ba. Wẹ mwẹ kherhe, a rhe dobọ mẹ wẹ emwi owẹ rrọọ, ọ wa sẹ mẹ kẹkẹ ya rhie ba. Ma miẹn ọkpa ne I ma tama. Enegbe mwẹ ne ọ rrọọ mwẹ egbe na ya gie mwẹ. Ẹo, de emwi ne ọtẹn uwẹ i ta yọ, ọtẹn ma rre evba ni vbe gha. Ne iyọmọ ẹre tu, a na kha wẹ a rẹ ẹgbẹ ọmọ, a rẹ wa. Ọ gha gu iran guan, ọ ghe okpunu, wẹ ma miẹn ẹre obọ. Mẹ rẹn wẹ ọghe okpunu ọ ya gu iran guan. Emwi ne I ya tama iran, ọ ma vbe si iran otọ ẹko. A ghi ru sẹ, ọ na mẹ ya te ẹvbo. Wẹ ne wa mu amẹ ba ye rẹn, u do tuẹn, u ke do wẹ ghẹ uhunmwu mwẹ rrọọ. Emwi ni khin, emwi ni khin na tama uwa. Ẹ? Ẹ wẹ ti deba iran, vbene emwi ye, emwi a wẹ. Mẹ ọ ghi vbe rre ovbi uwọnmwẹ kherhe ne a vbe sa ne ọ ma uwọnmwẹ tuẹn. A vbe de ku ye ọkpa nọ, I ya papa Bible ye ẹko. Ma ye ne gie mwẹ. Ọma, ọsẹ Kodure. Ẹmwẹ igho ne uwẹ dede kporriọ, ẹ i rhie egbe. U rere asa wẹ ghe meeting nọ. Ẹ ya vbe yo. What's the man collect? Babu wọmwẹ. Babu wọmwẹ. Wala, wa ya bọ wẹ, wala, wala. Yo, wa ka rre, ma de ye. Una sure, ebe ka me ya rre vbe area. What cough? Ya wẹ. So, wọ sẹ, I na gbẹn zan gbava, I na fele ẹre. I na fele zan. Wa tobọ ya guan yọ kẹ. Wa guan. Wa vbe guan ma na pass ẹre. Igbo a. Ya wa, I wa guẹ emwi. I kill you, you know. You know me, sha. You know me. Ya guẹ. Brother, la wa ya bọ, wa ya bọ. I no for. A boy na. Two times, two times egbe exam, two times. Primary four exam, primary four. Primary four exam, wa vbe na secondary school. Akele wẹ nọ, wa gbọ ma vbe okuo. Ofẹn ne ọ rre owa. Ije. Boyidi. Eni avbe iran ẹvbo, wa ye okhọ ẹre ya bọ. Osanobua ta wẹ, kọmwakọmwa ne ọ rhie okhọ na ya be. Rhunmwuda wẹ, ma vbe ru okhọ nẹdẹgbe, ọ vbe ye okhọ ima be ma. Dana. Awa. Dana. Ọ khian wa wu yọ. Awa. Ide ta. Wa rere na. Pastor wẹ ne ọ ya bọ. Ẹrẹ egbe nẹ. Osa wẹ sẹ aba nẹ baba, wẹ sẹ erha mwẹ ne erha, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ma do wẹ. Ẹ, bọ, edian vbe nọ. Ọ wa ye wa sọna. Wa wa gua. Ọ wa ye wa sọna. Ọmọ ne ọ ma hi ọ ke gbe ọvbokhan a dee, u na si ayọ nu si. Unu ya fẹ iba. Osanobua mẹ, pastor wẹ sẹ. A viọ ototọ ẹre. Kevbe kevbe ọmwa rhirhi ru ọmwa ẹre, ọ kẹkẹ ma rẹn ya, rhunmwuda wẹ, ma tobọ ima ne ọ vbe rre emwa vbe ẹdẹ nẹ, ima wo okhọ ẹdẹdẹgbe, ugbẹn ya ma ya wo. Ma, ọmọ do avbe ye okhu ma bu ma. Ọni rhie ma wẹ na la. Ọ na te mu na yọ nua. Ọ na ta yọ wa. Na mu. Tobe fakunu ẹ, pastor, ọ na.